Berarti dulu dong, aku mau tanya skincare dan makeup kakak apa aja nih? Oh ini ceritanya mau di spill gitu ya? Iya nih kak, oke kita mulai ya. Dari yang pertama kakak pakai facial wash atau facial foam apa nih kak? Oh kalau facial wash atau facial foam pakai dari Kitchen Tins, kan udah habis 3 tuh. Tuh lihat udah habis, asik udah habis 3 aja. Kalau moisturizer kakaknya pakai apa nih? Kalau aku sih pakai moisturizer dari Kitchen Tins juga sih. Kalau sunscreen sama pakai Kitchen Tins. Kalau body lotion atau untuk body gitu, yang lotion gitu kakaknya pakai apa? Kalau aku sih pakai Just body serum dari Kitchen Tins. Dan ini punya mama tapi aku juga pakai. Tapi sama aja kan ini body serum. Oke, kalau misalnya water kakak pakai apa? Aku sih pakainya air mawar dari Viva nih. Tinggal sedikit. Kalau bedak padat kakaknya pakai apa nih? Bedak padat aku pakai dari Lex Crime. Lex Crime nah ini tuh kak lihat nih tuh flawless itu loh kak untuk di ini tuh kak tuh bedak padat dari Lex Crime. Bedak taburnya pakai apa? Pakai Kitchen Tins dong kak nih. Bedak tabur tuh. Liptinnya pakai apa nih kak? Aku sih pakai Wardah sama Kitchen Tins. Kalau serum kak kakak pakai apa? Aku kalau serum tuh gak punya deh kak. Soalnya aku belum cukup umur. Kakak sih kenapa sih? Kok tanya-tanya kepo malu? Tolong.